Daf, dwi angen i chdi hwfro'r swyddfa cyn fory mae Mr Sakamoto yn dod draw i checio'r accounts. Am y tro diwetha, dyw Mr Sakamoto ddim yn bodoli a beth bynnag. Di ddim yn fosar na i, da ni'n free spirit, men. Radio Tom D ddiwedd y cyfryngau Cymraeg. Ni ddim angen bosses. Dyna lle ti'n wrong. Da ni angen 8 onyn nhw. What the devil? Oh, right, yeah, gotcha. Mae M. Bison mor epic, doedd hyd yn oed y ffilm rubbish Street Fight yna ddim yn rhoi dent yn ei cool. A fi'n fodlon betio welwch chi ddim boi mwy scary mewn knee-high boots yr ochr yma i glybiau S&M Frankfurt. O'n i'n meddwl bod ni wedi cytuno peidio sôn am y penwythnos na. Och, Helmut, na i byth dyngofio di. Eithion oedd y boss ar ddiwedd y reid cyntaf yn Destiny rhan gorau'r gêm o bellffordd. Oh god, allai ddim gwylio hwn, dreles i fusoedd yn chwarae Destiny ac I be, oh god, fi'n dechrau gael flashbacks. Calm down, di ddim bod chdi wedi bod yn Vietnam na'n byd. You weren't there, man! You weren't there! That's great. Earthbound ydy fy hoff gêm erioed, a un reswm am hynny ydy'r boss gwych ar y diwedd. Mae Gaigas yn alien sy'n trio concro'r byd yn cael ei ddisgrifio fel Universal Cosmic Destroyer, ond pan dach chi'n ei gyfarfod o'r diwedd mae'r boi'n troi allan I fod dipyn o idiot ac yn edrych fel fetus, bron yn gwneud chi dim ond ddrwg yn ei fwdro fo. Dyma dy hoff gêm, ie, mae hwnna'n sbonio lot. Ti'n teimlo'n well? Ie, jyst bod neb yn atgoffa I unrhyw brofiadau traumatic eraill. Oh, god! Ie, be arall sy'n ei ddeud am y ddau scamp yma, ond... Dychmyga'r sefyllfa. Reit. Ti'n gwneud y ffordd rownd rhyw complex di fywyd ac ar diwedd mae yna rhyw robot yn trio torri dy fywyd i'n fyr tra'n gwneud hwyl dy bendi'r holl amser. Wff, swnio'n rough. Ond dyna ddigon am y self-service tills yn Tesco. Beth am Portal? Da wan. Diolch. Sdim lot o bosses sy'n mor dda mae'r holl gêm di enwi ar ei hola nhw, ond dyna'n union gewch chi yn Donkey Kong. Ie, mae'r gêm yn un ffeit mawr yn ebyn y boss I ddweud y gwir, wrth I Mario bach fanna chaso'r gorilla mawr ar draws 4 o lefelau. Fwy na lai yn dyfeisio'r gêm platform ar yr un pryd. Mae fel yr tro na o'n i'n Tesco, o'n i'n Tesco, rei, Rho'r gorau ddidaf, mae'r foment di pasio. Oh. Hitler? Yep. Mae Hitler yn rhif 2 ar ein rhestr ni. Yep. Mae yna un boss sy'n fwy impresif na Hitler. Yep. Wel, reit, os di hwn ddim yn cnocio socs fi ffwrdd, fi'n gadael. Yeah, fair enough. Does na ddim byd yn gweiddi epic mwy na Bowser, gelyn penna Mario yn jingo fyny skyscraper fel King Kong ar steroids. A mae wedi gwisgo fath y cath yr holl amser. Allwch chi ddychmygu pa mor boblogaidd oedd hwn ar yr internet. Nintendo a memes am gathod, holl bwerus. Just gobeithio fydd neb dangos 2 girls 1 cup iddyn nhw. Oh na, flashbacks! Flashbacks!